ka bawah, nyo anyia mungkin kan, ikan lele tu. Iguana tu bara, Pan? Iyo, tak kuduang, bah. Hah? Tak kuduang. Iguana. Ya. Pasaran tu, pasaran. Tu lah jinak, kan? Jinak. Iguana. Dragon. Bisa binatang purba. Iyo nyo. Pitaknyo, ah. Nah. Tapi, kalau yang Paralu isa puta, eh. Iyo, Pak. Nyo kalua ka depan dah. Ulang dulu, kalau boleh. Iguana. Yo, kalau yang ya. Kamu lari ya, Pak? Kalau gua, ado tariang alami, mah. Ini aja lah yang tahan di bawah. Iya. Samo. Samo je ado kelinci agaknyo. Sayur makan, eh? Ya. Iguana. Buruang hantu. Kalau yang dia ni, iya, oh, iya. Rancang pun biawak macek leh, Bang. Banyak biawak sampai, Pak. Ndak buayo lah. Boy, eh, weh, gigi kau, boy. Nah. Ya. Boy. Ah, ndak, ndak. Ah. Eh, tinju kau ada tinju. Saya tak ndak. Nampak kau lah. Ah, dia kencang lagi. Eh, kencang. Kau nak, nak. Nak, masih kan baru 20 kafe, Bang. Nah, kuning ni untuk nanti nak ayam, El. Karnivora. Nah. Nah. Kok dia nak tajam kubur, eh? Dia tajam kubur, eh? Tajam indak, eh? Ni ado gigi, eh? Ni bajamak kanan, eh? Urang tak bagian di dalam taman, ya. Ular leh, Pan. Saputa pernah dapat? Ah, saputa pernah tadi, saling, ah. Seperti keluar aja. Iyo, ni ada batang, batang apa cirinya?